Maana kuti chakwera kaliba yake si ya minister. Okay. Ndia president. Okay. Yes. Now kumalo kunena kuti sikukhala uje sikukhala president waziko. Mafuna munene kuti chakwera akakhala zimvesera. Malo amene pali chakumwa pamafa macheza kwambiri kukulandirani kwina kuli konse kumene muli pa Malawi Today. Malawi lero. Kandi mwe kuti mumve nkhani zimene zinaphulika malo amenewa. Pamene mnamvera amena kuti chakwera kaliba yake si ya minister. Okay. Ndia president. Okay. Yes. Now kumalo kunena kuti sikukhala uje sikukhala president waziko. Mafuna munene kuti chakwera akakhala zimvesera. Vuto ndijani. Nipeleke chitsanzo chooneka bwino. President yoba amene mukuti president chakwera panapo president wachenita. Luna yake yopangira chiti kuonenda. Vice president nifuna ningopeleka chitsanzo chimozi. Nifuna nipeleke chitsanzo chimozi. Pompano kumpoto kunali maliro vice chancellor wa Livingstone ya a second vice president analipa maliro pompo koma anatumiza minister kwa imira president minister sankidwa kuti imira president amakhala wankulu kala pale former vice president kapali ndani amakabe ndi president bakali imene yoyo so chapatokana nacho kuti pamene pajamana kuikwa tsifuna kuti mtalika sana pite so manje foi total let's chakwera gangata anali president pamene pajagangata uja anali president yamene kwa loena wapereso nditu hapo ile sebuka atuma kubangula masaje zumaja na bila kutina kutiega amela unabada anena kuti akuti chakwera akanaka khala pasi kumamvesera za nduna awalifanda afusi ino simunapita kuchito ndikupezera akazi anu kulebe kwa nanu kukula ndilani manena kuti maivesi ngata wawa kuna kuti tichosema undale akutokhala aziko now kwa inetu mafuna ndi pepe neutral what has happened yesterday now going forward maivesi ngati awa achosedwe kuzipanja osana kuti akale alipipa kale chairman wa no mutaka president so muntu ngati ziko tena kuti tipeze uje ni event kapena kuti adomena zipanga control zimene bakale committee yopanga zimene izipanga zimene isakale chirembe isakale ziko ikorekedwa kutoka hizi msipani momwe kwa ine sinamvepo kuti kwa chirembe kwa chido anthu utsi sinamvepo chaka ndi chaka sinamvepo kwa chirembe kwa chido koma imene mwambo wa chirembe oje pakita domene ndi zipani mwaona so tunakuti zimene zithe which is wrong zithe sana pale basi kuzo amba huru kwa kubabika chama cha kuyankhula kwa ndikumbusa kuti ngati kuchikwawa sopana katuto ngawa sowa nzomana kutaka na uluka nthawi chimene sopano pano kuti the bar imapanga usiku ndi chikulupiro wodi ino anthu akuchikwawa mukunena zona ndicho maliseche angasowa zona munthu ile kale ndamba sababele maliseche samasowa ndipo sangasowe ndipo tikupempha uje na polisi finyana amangidwe vuto lomwe ndaona ine ndi nkhwidzi sanje chifukwa munthu amene uyakuchita kuli katundu wabwino usanje ndi chikwawa kala nipepo sija mlonda zanu kumeleko mbosona bisa malisio ya sowa zoai wana zoenye alisikulesa ndiza manyazi kwa mbili zompesa chisoni kupesa anthu osala kupesa anthu 7 anthu ajazona osaja yana dijatiwidi idikanika kodi usi umafuka wapanda moto
zikhulupiriro koma unene ndakulandirani zikhulupiriro ndakulandirani koma nkhani panopo ati ndiosowa wachizibambo musatinamizire sote mwene uwo mbele ndo kuwawa tu akuta chivazi koma nkhani ili pano ndio titi azuzula anzathu akulu washire chikwa wansani anu mabwera nawo chamikira polisi kumene ayiromanga chikampu chawo yakumakoli mtendere akuimba nyimbo ya polisi kumene koko kwa basi ngayimbe akuimba nyimbo ya polisi akuvina ndazima yomwe kumene kwa mwene tiamike Dr. Gaira amena kumwe deputy IG nkuja kuigwira chini mwalembeza koma akwendera so chikamwe chabu ndachiona akopesa malisebe ineji bene masida likali modozi sikali modozi likapakisa ni malisebe asaso sobano maona hakuna kuna kama mwena kulizowanga za soa hata kaeza kuchipatala ina mateni nchesi era pakapaka kanirula amene amanauliza so wawo chimene akatile chita choyambirira amacha munthu uyo akalata azibwera ayambe kayaona kuti asowadi famaji akuzona kuti ayi ndi omwewo amene akangoni asowa mkaza kabwera kuti amabwalinja ndi omwewo amadukani ili bawiri awamana maburi ziwaloza so wawo nangasiruganiza kuti mwina ziwaloza mafuna kapenge nazo zina zake za matsenga komanso nkhani yakona pakuti amene amana mawo amangofuna kuti atsire sembe aja aphedwa aja kodi mezosowa zija amasowa mafupa ake yose yose generally speaking zose zilipo kuloa shire ndizau satana yani kupanga zimene usatana umene wophanapana umajukira mu nthawi ya ulamuliro wanza tunu zimene zizi mama afande ndege yose mujamala mulanda tibibi enemy one tikunena kunena kuti palo ya koma kunena kuti so kutenga mphamvu maulima majabati mphamvu tulimyanga kuti kaya mose sizona zimene akatata zita anthu ache munthu chakaleka tundwanga wasowa bweza asatambe kummeya munthu tabwera tuone asutumire aone akakore ali atapita ku polisi atanakuta kupakasilo soe natenga sika na polisi mmoja atione kabino atapita kuseri gentlemen ikirani kandi basani mpata mtu huyu ndipile naye malo ina aje kusika ukaone nene bwana ndumbo kani pamene baba amene tizipitira izipanga kuti amene apanga mob justice kulibwera kuti azigwidwa ngati chifa kusanje kuti asesatwa anthu amene ajazimbidwa milandu ndipo milandu ijazika kuti
aimbe amena kuzida ndikhaje kupatu 7 yacha malabula kupaya beta sinte kupha kuleso kuphela basi a president asile zimene zozo fa kupanda kukuchulu aoka ndi akapedwe kulowa shire afuma muzutaka dela kuba agenda polisi iwe muzi wako ukapedwa mutu hapo sababu yakura za kwira hapa hapo iwe kwa sokolera babia shot mesa makamani wao waligulula kupapa hivi ndo nami zinaweza kuwazana na swali amene uja hapa sio mlando yes so amene waambia sasa kulazima hizo amene lazima hizo na wila panao ground on mwana ngari ground limaso Kamalo Wana kukuchuru kukabilikeze Wama nipende kupayabeti kwa yabana kupayabeti Wapa angane kumeleko Pangani la mloka ni ku Uganda Kwa kakuta Museveni Wakupanzake na ya pedo Iya wakufunika kunena kuti anthu amene anapeleka malaisesi kuti akufuna azigulisa ngati marije chopo azigulisa ngati mahosera azipanga zimene zozo because pali mahosera ena mtauni mamoti agulise as holoseras akubulisa marije license yao Mashopu ya China umeja kuona ni shotari hosero 5,000 lidero 7,000 Koma shopu yake ndi mozi umwe sono anthu akauda akagulisa kwanje anthu akauda baba akugulisa kwanje akagulisa kwanje awanena kuti yakuli chomu iyayi Tenti mpase jomu sampase bize ya kitu yake simene we kula trade ya pala trade amene amene ngapita kuti ndiye tikaende lati ndiye tikaende achani kulibe akugona machito ajomo anayankhulako mu social media amanena kuti kodi bwanji magesi akuvuta koma musite mwa Blantyre madza akuvuta musite Blantyre ndiye ananisanga sachimodzi anene kuti kuli ajakwera zimaenda kuti magesi ndi DVP sisi kuirizana kandi ndani amekuwa support Nanga dalipo wankulu mozi kwa Escom ama dana ndi kuna kuti wankulu mutu sizona 7 months ago machine omwewo ngalibe disaster ili yose magesi jiyakirecho ndiye bana kuti machine akalamba tayi ndimamva kuti amafuna ike impression kuti zivuta magesi akuvuta ndio leta sijazibwereso atabeso akupanga da situation ivute mafuta This is a serious issue. Pasakale pokoso. Tifuna tipempe mmena na mpela job. Blantyre sikumuza. We would like to tell Escom and the water board. Yes. Enough is what? Enough. Full stop. Kandishani mupanga Ngalisima kufuna kitu mutani. Blantyre sikumuza. Ile kwa Escom kwa muda ntumabu Niko zongo fula blouse basi wenda blouse. Kulimenya mwana wati siko yamba season yata yaenda bwana
sanele za season tsona kuti malai munomo ngati muli timu ndipomere timu ngati ilipo imene maluza ka foul zona ngati timu imene maluza ka foul ndi Olo Bulesi akangoti ukamenya ndi Wanderers imatuma thukutaka Bulesi yakumenya ni kangati chikoka chake ulendo uno Bulesi yakumenya ni kangati alongolola koyamba munena season inoyo sayambika mesi hakuna mchukisa kiliba pinga nje uja ndani wakuja mpanya waka bwendoje aba yatakunda kuza ndani kumshaba page ifanya pressures ai kabwendo yamene uje mazoti kapangamo pressing kama bana ile imenanga bana kana pangamo bana press ya manopa ino imenambia premium mwawinapo game ndio hapa mene ambia premium ndio amba tamba bwino rifi nanga uje mama bwino bati kabozi kasakata yanisoni kabila should be now inundese nima ya wina na wina chaide mnawina dinu sima kudandaula chaide mnawina chaide kule shanga udangamozi kwa matukutu bali boss akanangoluza mena anaswera magalimo dantu maona alisikume kwa bulesi vanobandiri kulashi bazintu kwene komasa mukuziwa anasero mungu amaola anazoa kuti bulesi kungoti iruze iswanya magalimo dantu waso muziwa kuti kocha wa Wanderers inende na demonstration andeka wakulisa game ndo wa bulesi amapa kuti bulesi ikatichinya tipezeka kuti finalani ivo vomere kuchabu inofeyo kazazo zangu in house yanu menero kwa mungu vomeza kuti panopa ifede amba bwino mayamba maomaliza mwine na follow first leg mwini jipenda kumeza lipe kisogoro kuti zimene zimachitika olopanja kuti sibanja lamba kumene sumakhala loka follow loka five sizimateka olamba kumene olopanja lamba kumene sumakhala kuti kaza kwa 5 years amakhala katatu maleka zona ngani mabanja yote mabanja siku tikumbukira mabanja ni world family day tiangane banja mukoti muchitika zotani makabakazi mainuyo mulinjoka mukanga tinjoka mabanja mutizuza azimai mutizuza ife azibambo mutizuza situ kusoa kuti kodeka kupanga ambiri tati tipupuze akuzipambiriwa nchifanya azimai muva ya imwa zimene zodi ndizoona koma mukuziwa sopena vutu abazibambo munapusa bajambiri kodi munapusa bajambiri kodi ndikupusa kapena inamiza ndiye manopa tinakutulukira ngemu mwapangira da kubweza panapo izi tea mapenalty kumene ndikuza kutaka mkazi opanda kumunamiza sasa ngafuna kunamiza yetu ndiye akamena manena zona mbanja kamalo mbanja sizimaida kuma kunamiza ndi penzi mibawa jadi yambo yanga koma kati wakampinga jana chimwe na akulu nama siku lati mbwanga chingosa penga koma ndingwa yankhawa akuti kunama amanama bwanji akamachoka andisazika ndikupita atu ndikukatengana ndi achimwendo achi akupeza da akupita kuja achimwendesana kumwanawo achimwendo changwera ku nyumba andi mafuna ndi auze noti ulendo uja ndabwera lero ndiye pamene popo munthu ankazi mayankha kuti anangosempana pache mbanjamo timakhala kuno bwino ndi ana kuno wankuza sikulu bwino mwana akapuza sikulu amakhala mwana anu mukamulipire sikulu akakhala kuti zamba kutheka akangoti wapita kumene iya ndiyambe chimene chimachitika ndikuuzeni muli ndi vuto azibamba mmapezeka unawa kuti akazi a nyumba chifati ndi fama ya nyumba mukusiya kandirama ako inuso muzadi akati kakula ndiwo muzadi akamweko mukapita kunjako mukumatika masaidi shiki majani amaji akangutima na ndirama kwanino mmayambisa azimai inu mukangoti mzibambo ali pa ntchito zikuyenda business zikuyenda ndiye makhala pati kwa mbiri koma wakala kuti
mafuta kuonekana pamoja. Yeye kuti makati mamela kale mamela komano ngati babanja timana pamafuto pantendere munalumbira pamafuto pantendere ndikafuta chipanakana kubali ndemukakali munintendere ndama zanu mtendere muziko wapanga kubala mafuto ndemuzika nyumba vuta akazi babo pamafuta pantendere muna mutengera pagongo chilango chanu mapereka manyumbamo chopanda nawo nzeru mkazi ukuzuka kuti pamuna ende wanendeka mukuti wambira ndine basi ndosugwirana ndine lenoya mbona kuti babo yaende bani bambo yamafuna kuti atani chilango mapereka nyumba munthu atuluka tsiku limene ndiye tsiku limene munthu afuna atuluke nyumba mufuna atuluke usiku umenewo chilango chimenecho chabwino akatuluka mudenda ulaso ifeso pena pake tasiyesani kona mali eseranitu ndiba ndikuuzireni mayi kutalipeni kachimene kwatiwa pena pache muzingo pangapo kuti mayi ifanicheze nanu macheze ausiku ale lolo mayi ndikupasani chani 40,000 nabe mulima tukutuka inabe mkutenga ntima ndifuna ndikuza nasibambo imapita kuja mukapeza mashayi chiki mukapa akuja ndama zambiri amene feyo simutifunako koma sinake muzango esa maya kunyumba le ndifuna bagonera lero usiku tichfadi lero lomuni chaja muzaone kuenda mafuta yoka muzalo nyenga nje chikwana ndiye basi function ya Zulu inalipwa kwa sababu yana kupakisa ndanapo kama na MCP akuri inalipwa ya banja kwa ndigoziwa function ija imeno kaya ya dziko imeje mwendo kaya ya dziko kwa sababu yake ni kunokuno ndiona ngati tukunamiza napo put the record clear manipeza ma functions amenity now muno 6 July yes Kamuzu Day yes Matters Day they are controlled by the government manipeza koma niwe inene manena kuti zimenezi kufuna kuti tisinthe chifukwa tizikubweza mpungwe bwanji tikale ndi committee yapadera imene zensa zimene chifata ona Zulu ngoma likupanga uko sibani kupanga uko pamene padabwisa kwambiri tsiku lakhali lilipo kuyambira kalekale andi mbwe mose mulakhali kuchitika chomwe chakuta kwambiri chaka chino ndi chaka andi chipani cha MCP asabwerepo president wa chipani chimene chavuta tumidwe mbuyo muja chifukwa boma luli maende sidwa ndi MCP titengere kuti ndifuna ninene isi boma limene linkala mudwa ndi MCP nthawi imene samapanga function ya boma
ndikwasongana zo ku headquarters kwanu. Now because kuti MCP yatuluka mboma akulamula ndena makaba function hina koma ino mmene munkalamula ku headquarters kwanu simasonka naye. Chivwera na akaniza ukwanaka na anapa na udasapiteko. Faka nakapanga kwina kucha. Amena kuti Chakwera kaliba yake si ya minister. Okay. Ndia president. Okay. Yes. Now kumalo kunena kuti isi kukhala uje kukhala president waziko. Mafuna mnene kuti Chakwera akakhala zimvesera nduna.